Gjosuè, fi di Nun, al è stât fuart in vuere e al à cjapât il puest di Mosè te incariche profetiche. Al è stât degn dal non che al puartave. Come gran salvadôr dal popul elet, lui al cjastiave i nemîs che si rivoltavin, par fâi vê a Israel la sô ereditât. Ce tant splendit che al jere cuant che al alçave lis sôs mans par slungjâ la spade cuintri des citâts. Cui isal stât compagn di lui, prime di lui? Di fat, lui al à combatudis lis vueris dal Signôr. No isal stât tignût fer il soreli mediant de sô man, par che une dì e deventàs dôs? Lui al à clamât l'Altissim che al pò dut, cuant che i nemîs lu strengevin di ogni bande. Il Signôr, il Grant, lu à scoltât cuntune tampiestade di clapons mai viodûts. Si è butât sul popul nemì e tal là jù al à fruçâts i ribei, par che i forescj a viodessin la fuarce des sôs armis e si rendessin cont di combati cuintri dal Signôr, che di fat lui al marçave daûr dal Altissim. Tai dîs di Mosè al à fat un at di religjon. Lui e Caleb, fi di Jefune, si son metûts cuintri de assemblee, par stratignî il popul dal pecjât, par cjonçâ il bruntulâ fûr di puest. Dome lôr doi si son salvâts su 600.000 oms a pît, par fâ jentrâ il popul te ereditât, te tiare che al scor lat e mîl. Il Signôr i à dade a Caleb une vigorie che i è restade fintremai che al jere vieli, cuant che al à invadude la monde regjon, par che i restàs di legjitime a la sô dissendence. Cussì che a viodin ducj i fîs di Israel che al è ben lâ daûr dal Signôr. Po dopo a son i judits, ognidun cul so non, che no àn insociât il lôr cûr te idolatrie e no si son slontanâts dal Signôr. La lôr memorie che a sedi in benedizion. I lôr vues che a dedin fûr de tombe e i lôr fîs che a puedin fâ i lôr stes flandôrs, che i oms a ricuardin in ben. Benvolût dal Signôr e so profete, Samuel al à metût in pîts la monarchie e al à unzût princip sul popul. Al à judicât la comunitât cu la leç dal Signôr, e cussì il Signôr al à judât Jacop. Pe sô fedeltât al è stât ricognossût profete, e pes sôs peraulis si è palesât paron che al viôt just. Al à clamât il Signôr che al pò dut, cuant che i nemîs lu strengevin tor ator, cul sacrifici di un agnel di lat. Il Signôr al à tonât dal cîl, al à fate sintî la sô vôs cun grant sunsûr, al à fiscâts i sorestants dai nemîs e ducj i princips dai filisteos. Prin di lâ a polsâ par simpri, al à podût testimoniâ denant dal Signôr e dal so unzût. No i à cjolt nuie di nissun, nancje un pâr di sandui, e nissun nol à podût incolpâlu. Dopo che si jere indurmidît vie, al à profetizât ancjemò e i à mostrât al re la sô fin. Ancje de tiere al à alçade la sô vôs, par parâ jù cu la profezie la tristerie dal popul.